Ti napalabas. Namulit ti agdama bawen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Kablawan na kayo papagayam, hindi nagasat nga malim, ti Miyerkules, 29 di mabilang, di bulan ti Nobyembre 2023, dahil ito yung di programa tayo, ti napalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa day ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisan ta kayo kadanggay mi para itilastot ti maysa nga oras. Tapno yung tayo tuloy nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biyag kinayat. Ni pagayam tayo, Amor. Ngayon kasanguanan yan tayo riyan, nga lukiben manen, ken basahin ti surat ni Amor, agyaman tayo kaday ti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipod di Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Dr. Alan Thailand, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, in number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultari di doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Mililani, Hawaii. Happy Fiesta Bacara, Kablaaw, manipod kani Ma'am Elis Tamayo, ijay Isla ti Hawaii. Agyaman tayo ba iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalalayng nga aircon technicians, tap nornosan dati problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukog, agraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Papagayam, ngintay ituloy para di may katlon, nga gundaway, ti panakaibasa, di surat nga nakaipalaunan, ti napalabas iti biyag, ni pagayam tayo, amor. Panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Ada ko ni ti third year high school, idita, maukagan ti papeles ni Papa Felino, tapno mapan iji balasyo taaw. Nilaeng Papa Felino ti maala sa jay, gapot saan da nagkasar kini Auntie Adela, Manong ko. Dito'y nga adadda nga nagrag utiriknak. Ngamin, adda idi digiti maipalpalapayag kanyak nga adda tinakasagana nga mabali na serkan wenno pagtrabahuan ni Papa Felino no makapani ni J. Abroad. Narugyan nga rod ti panakay proseso ti papeles. Ket ditoy nga kasla malidlidayan ni Auntie Adela. Nupay kasta binilbilin na. Ano dududwa kaminton ket masapul nga agsingsing petak. Masapul nga ganan nadak. Ken salimitmetan mi kano. No anyan tuman digiti maipaay ka na kami, babaeng ka ni Papa Felino. Daydi nga tawin, wenno tukad ti pagadalan, third year high school, kabsat ko.
Dito'y nga, mapay ni sulisog. Adu nga klase ti sulisog kasla ko may di pa nagbisyo. Tipan na kaya si Deg kariti, babae, Manong Robert. Ket gaputa, adda digiti, kantidad, winodadakela kantidad nga may papaay kanyak. Maaramid ko ti amin nga kayat ko. Saan laingin ti kantina ti pagturungak, nukasta nga dati kayat ko. Makapanak pa yan nagbuyay ti sine. Kadwak di kabarkadak. Di anak di babaknang. Saan kami nga sumreg iti klase? Ket nukasta nga agapu kami niti pagbalyugan wenno pagbalugan. Ditan kabsat nga adda digiti sabali nga singasing. Kas kuma iti papanmi kaditi bar wenno paggiinuman. Saan pa'y nga umanay titawen mi nga sumrik ka dito'y nga ayan digiti bisyo kabsat ko. Natuturay digiti kakadwak gaputaan nakida digiti agtuturay. An nakida digiti politiko. Special when no. Na isang sangayan pa'y nga panakatrato ti may paay ka na kami. Banag nga nagbalin kami nga kasla ari-ari iti uneg digiti paggiinuman when no bar nga kunatayo kabsat ko. Dito'y kabsat nga, masansanen nga maibusan na kiti kwarta. Ngamin naddadigiti gundaway nga, agsishare kami. Ngayon madamit digiti gundaway nga, sulo ti maysa ken maysa kada kami, ti agbayad. Rinibo nga kwarta, ti mabusbus mi, manong ko. Namin pinsan meten nga nalipatak digiti naganak kanyak pakairamanan ti kabsat ko nga ni Abner. Madamdamag kulaingen nga puspusan ti panaglako da iti binatog. Ket uray ni nanang agisursur kanumeten. Banag nga karkararag ko nga nuwenken mabalin. Saanen nga agkurus ti dalan mi kadagiti kapamilyak wenno dati nga kapamilyak. Ngamin manong saanen ngayon tuloy pa'y datatang ken ni Abner, tinmay naglako iti sangwanan ti eskwela mi. Sipod pa ng kastigar ko kadakwada. Banag nga nakaragsakak unay. Ngamin, awanen ti mabalin nga, mangibaba iti kinatao. Ket mamimpinsanen nga mayaltas ko ti bagik. Iti grupo digiti babaknang. Iti may isang aldaw, Manong Robert, kinasaritanak ni Papa Felino. Amor, madmadlaw ko ket masansanen nga marabrabi ka nga agawid. Noar arigen, high school ka pailaeng. Ngem, ada digiti gundaway nga mapaliw ko nga nakainom ka. Bueno saan, aglaladot ka nga mabigatan, aglalo no bakasyon. Siguro gapo ko iti agsasaruno nga puyat. Ay, kung amin pa, jak mapagkitkidan ti awis di kiti gagayim ko. Aglalo ket, di kiti babaknang di jay. Saan ka nga paupawilan iti panakigayim mo? Nga mamangan ta maperdi ti bagim, kang runaan ti panakaperdi ti konsentrasyon mo iti panagadal. Laglagi pem, nga ipapaay mi di gitoy kas panang subad mo iti panakipagnaed mo kada kami. Kenti anamong di kiti naganakken ka. May kakada kami. When gayam nabayagsan tinaudi nga isa sa rungkar mo iti balayo. Ure iti Paskwa ken anyaman niya selebrasyon ket sangkan sa nga mapanen. Ngamin idi ipanda ka si kamit yakket keda mapan. So nga napanunot mi ta amangan ta si kalatan ti mapmapan. Saan na ka nakatimek, Manong Robert? Awan ti na isungbat ko. Adala ngamin digiti pakakumikuman pa. O sige, ngem di mo liplipatan. Ngano awan digiti kapamilyam, awan ti amam ken ti inam, awan kami ti deto yalubong.
awan kumamit amor, ngayon nalami nga, kas inbilang mi nga anak. Laglagipem kumadeta, amor. Naglabas pa iti aldaw, Manong Robert. Nadanon ti panagturungen ni Papa Felino ije Balasio taaw. Napanmingaro din tulnog ije Manila, ire airpuerto. Ket bayat ti panagpipinakadami nagari kada kami tiliday, aglalo kada kwada kini Auntie Adela. Iri malpas ti panagin narakop da sakbay nga simrek. Iri airpuerto, inarakop nak ni Papa Felino. Bantayam ni mamam masapul nga, agsingsingpet kayo nga doa. Ti adayukit na liday, nga maramidik deto'y para ka na kayo. Aramidik deto'y tapnon ti kasta maadda anak met iti bukod nga, urnong, kaya nadda maipaay ko ka na kayo. Aramidik ti agsakripisyo, tapnon ti kasta, maikang kayo nga at pagpada, timas na namnam aya pa nagbiag, aglaluking ka. Timas na ray-ray-ray ang masakbayang amor. Kas tininamnama idiaddan ni Papa Felino iti Balasio taaw. Duble-dublen di pagawatan ni Mama iti kwarta wenno pagawatan mi iti kwarta. Adda ti papaay ni Papa Felino. Saan met nga nagsarday diti kakabsat na nga mangmangte diti agserbi ti uneg ti pagtengan. Ken nagbalbalin nga balakad ni Papa Felino kada kami. Nga rigiti papaay na kwarta wenno pawpawit na ket urnungen mi no saan mi a magasto. Ket tilaing pang emerhensya nga banag ti mabalin na pakasagidan na. Ngamin ket addamit tit ited diti kakabsat na nga agserbi ti uneg ti balay kang runaan na ti pan nakabayad diti bills ti telepono. Kuryente ken sabsabalipay, Manong Robert. Dito'y kabsat nga, ininot met ti panagbaliw ni Mama Adela. Adda ididig iti gundaway nga numaladawak nga agawi diti balay. Maturog kiti garahe gaputa. Saan ko nga malukatan ti balay ta damit kini Mama ti tulbek. Dito'y nga agpungpung tutak to, kabsat ko. Ket no kasta nga sumangpet ni Mama Adela, pumarbangon wenno bumigaten. Api nga saan nyo nga, inbaga nga rumwar kayo Mama. Tapno kuma, naalak ti tulbek ka na kayo. Jakmet ten na lagip, biglaan ti panagawis ti kiti amigak. Oh, kasla di inom yun ha. Wen. Minom kami basit iti kasino, napang kami nagkasino. Oh, api nga gininom kayo. Amangan tamamon ni Papa ket agunget. Maawatan na siguro deta, kaputa awam meta kadwata. Kende agpaarami dakto ti duplicate ti tulbek ti main door. Tapno ti kasta, ited ko king ka. Malukatam metlat na nukwan ti balay, nukasta nga sumangpet ka. Naglabas ti aldaw. Kaslaarig na agsalsalisal kamin ken ni Mama Adela nga agbalog wenno rumwar, Manong Robert. Wen kabsat ko, kas kadigiti mununa nga aldaw, no maladawak nga sumangpet, awan pay ni Mama. No mununa ni Mama nga sumangpet, siyakmet ti maududi. Adda pa yan digiti gundaway nga saan na madalusan ti uneg ti balay. Gapot agturturog ni Mama nga agmalmalem. Idinto nga siyak, aglulupuyak nga mapan iti pagadalan, gapu iti agkakamakam apuyat, kabsat ko.
iti fourth grading, when no finals, iti kina third year Manong Robert. Agbalawak gaputa iti grado ket na bababa. Nga mabalin nga ure na yunam pa iti sa nga 10 ket 5 puntos. Ket saan to pay laeng nga makakamat iti passing grade nga 75. Dito'y kabsat nga, iti na minsan ket kinasarita nak ti maysa kadagiti mangisursuro, when no ti a class advisor me. Amor, among kadingan kit kitahik diti grades mo para iti first, second, and third grading ket mabalin niya saan ka nga makapasa iti third year. Nagdumugak, ngayon di ka panunutak, kasla umingarak. Ano nga ti bibiyang dito nga mangisursuro ket agbayadak na iti di matrikula. Data ti, adda iti ka panunutak. Mabalin ka di nga, ayabam to ni mother mo ket kasaritak. Maganta siya ti mababalaw kas class advisor. No, mamuan na nga saan ka nga makapasa. Ado ka pada ka mangisursuro ti nakidkid namang grado ken kay tinangato. Ngamin ifal-follow up ko met. Ngamin, masansan niya awan ka. Masansan niya ng babati maalam ka digiti quiz. Pakaramanan ti recitation. Saan ka nga makasungsungbat. Balikas ti mangisursuro. Jak na annadan ti bagik Manong Robert ket Tim Macdera. Nawanin ti bagayo ma'am. Mapanakon. Makaamuditan no saan ka makapasa. Gapu iti daydi nga inaramid ko Manong Robert nakadanon ken ni mama. Ket kinastigarnak. Anyamit tin ti aramidem amor mangibabain ka. Api nga kasjet inaramid mo iti class advisor niyo. Api nga tinakderam ken pinanawam bayat nga kasarsarita na ka. Anya ti dakes na no paayabandak ko ma. Ket umayak magisarita. Makapungtutak namin hindi mata. Nakadumit din di klase ti sarsaritain na. Kaslamit la ibabanak una yan. Data ket ti madiken ka. Nangato unay ti purwam. Kasla nalipata mo niya gapo kami ti baba. Kasla ipanpadayaw mo una yan ti bagim nga. Makilevel kan ka di babak nang. Mama, apaymet nga kasta ti sa uyo kanya. Dayta ti madlaw ko ken ka. Dayta ti madlaw ko ken ka amor. Rumbing agbalbaliw ka. No saan ka nga pumasa iti third year high school. Ket maamuan digiti. When maamuan ni Papa mga Felino, anya ti mabalin na isungbat na. Anya ti mabalin niya saritain na kontraking ka. Kinuna ni Mama Adela, edi panunot ko, si Kangarod. Ikunam saan ko nga mo nga. At dalalaki nga mangitultulnog keng kay di parbangon. Tikunam jak sumirsirip iti tawa ket agkan na kano kasta nga makadisag kay ti motorsiklo na. Balikas ko iti uneg ko, Manong Robert. Oh, apay nga di ka makatimek. Apay nga di ka sumungbat. Anya tinamnamaem nga balikas wenno ibagakeng ka ni Papam nga Felino no maamuan na nga saan ka nga makapasa iti third year. Inulit na abalikas. Naawananak ti puwersa tapno si direct met ko man ni Mama. Manong Robert. Mama, sorry. Makaturugak. Mapana ko ni ti kwartok. Daituyen tinururay di Disem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi iti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan.
Ngarod ka kailan, mapantayon, iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, pinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw, iti kaudyan niya MIAS 2022, when no Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wen, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti condition ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kasama na niya ituloy yung ibasa ti surat ni Amor, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo papagayam, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, dita Mililani, Hawaii. Thank you very much, Idi Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Idi Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan da ka riti nalalaing nga aircon technician, staff nornusen da ti problema ti aircon, ti anyaman a klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, Idi Balintawak Street, Lawag City, kukwa kini matmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kay ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipo di Bakersfield, California, Estados Unidos. Kasti ni Namnama, ken balikas ti mangisursuro, Manong Robert. Sa anak nga nakapasa iti 3rd year high school, dito'y nga kasla medyo nagilemak. Gaputa digiti kapatadak wenno kabarkadak nga anak digiti babaknang.
na ipasada, ti kina third year high school, idinto nga agpapada kami met ti kinaballog. Agpapada kami met niya, saan na nga to ti maala na no kasta nga dati quiz, pakaramanan ng ti recitation, manong ko. Dito'y nga namatiak, nga mas maimpluwensyada nga midisyak, nupay, level ko ti bagik kadakwada. Gapoy ti daydi nga pasamak kabsat ko, naglalabet digiti parikot ko. Tibain ko kadagiti kapatadak, pakairamanen ni Papa Felino, nga iti may sangal daw, kinasarita nak iti biyang ti telepono. Kapunta saan ka nga nakapasa, iti third year high school. Gagangay laing siguro deta, ikang ka di sa bali payagundaway, amor. Ngem no kas dilatta nga, saan ka nga makapasa? Dito itilaglagipin. Mabalin nga pagawiden ka, ket in kamitan makipagnaid, karagi tinaganakit ka. Tandaan am deta. Mabilbilang enti aldaw mo no bilang salungasingem digiti bilin ko. Narigat ti agbyag dito abroad. Narigat ti mangipaay ti kantidad. Ngemikang kay ti sabali payagundaway. Ket nukas pagarigan saan tupay laeng nga pumasa digiti gradom iti pagadalan nga pagadadalam. Nasaysayat no pumanaw kan iti pagtengan tayo. Bueno pagtengan mi. Ngamin ket saan kami nga nagkurang nga nang palagipkin ka. Aglalo ti pan nakaipaay ti kantidad na kasapulam iti panagadan. Nagasat ka ket di. Nagasat ka ket di ta na ikang kay ti tiyan sa akastoy. Balikas ni Papa Felino. Banag nga kasla maglulukin iti bagik, Manong Robert. Bain ken kastamet ten buteng. Nga pagtalawin na kiti balayda, ket agsubliak iti kinamamirmiraot pagayam ko. Gapoy ti dedi a sitwasyon, Manong Robert, medyo naliklikak ti rumwar nga mawanag bisyo. Malaglagip ko met iti panangipasnek kunton. Iti panagadal ko, iti sumaruno nga panaglukat ti klase. Total kiti kanakmet ni Papa Felino, iti may kadwa gundaway. Ngem ni Mama Adela adadapay nga dimmegdeg ti bisyo na. Addan digiti gundaway nga iti mismo nga balay, nga pagiyanan mi, ti pagtitipunan dang agbabarkada. Ket dito'y nga di da mailinged ti kaadda ti relasyon da iti maysa kadagiti kadkadwada a lalaki nga masansan niya agholholding hands da ken no kasta nga makaininumdan manong ko adda pay digiti gundaway nga agin narakop ken agkan ti lalaki ti pingping ni Mama Adela. Dito'y nga kasla masasair met tiriknak. Pinanunot ko idi nga ipudno ni Papa Felino, ti sabalin nga aramiden ni Mama Adela. Ngem nagamaka kiti ududi na. Tamangan ta di ko maipaniknek wenno sana mamati kanya. Ket siyak ti agbali na dakes, wenno panunutin na apadpadaksek, ti mismo nga asawa na, manong ko. Naglalabit di problema. Agingga nga iti may sa abigat, Manong Robert. Dito'y nga, tinugtog na kitiri, wino tinugtog, natugtog tiri daw ti kwarto a pagturturuga. Mangig ko ti buses tiruar ni Mama Adela. Amor, agring ka. Agring ka, amor. Balikas na nga di tiruar. Inilot nga bimango na tinurong ko tiri daw. Linukatak detoy. Edita, agbalikas ni Mama Adela. Ti amam amor. Natay ka no. Naatake. Naatake idi rabii intaray da ito ospital. Ngem, saanin niya, nayabot pa nga si Bibiag. Iso nga, mapan ka. Kasla nagtupak ti langit, Manong Robert. Dito'y nga naamiris ko, nga tawenen di kiti napalabas nga jak sinarungkaran ti pudpudno a pamilya. Wen, naindayo na kiti namay, ket dito'y nga nailibayak ket nalipatak, ti pudno a nagtaudak.
Usar ko ti tricycle ni Papa Felino. Napanak nga may maysa gaputo sa anak kinayat ni Mama Adela at Imay. Kimuyog kanya. Idadating ko iti pagtengan mi. Makita konti. Nakapaurnos alungon iti pan nakasalas ti balay. Nakatugaw ti kabsat ko nga ni Abner iti abay ti lungon. Napamutaling digiti tao iti makita dak. Sapsapulin digiti matak ti inak. Manong ko. Patuloy ko ti masideg. Masidegak iti lungon nga ayan ti bangkay ti amak. Timmakder ni Abner. Abner, kabsat ko pakawanin nak. Pakawanin nak no nakalipatak. Pakawanin nak no saan kayo nga nasarungkaran. Minatmatan nak ni Abner ket nagbalikas. Matmatam ti bangkay ti amata. Saan ka nga dumawat ti pamakawang kanyak. Tamaokrit ti sugat ngayon paim kanyak. Tumaro sa ginggana iti tulang ko ti saem. Ket igawid na ti panagpitik ti pusok tapno ni patig ka nga kaskapsat. Malagip mo ka di. Malagip mo ka di parupam ka da kami ken ni tatang nga ibain na kami nga may disangwanan ti pagadala. Malagip mo ka di dayta amor. Balikas na nga makaluwakit pinanawan na kon. Manong Robert. Nagmatedera kiti sangwanan wenno abay ti lungon. Ti rupa ti amak. Man ninawak iti sarming. Nakakidem. Napudaw wenno napuraw digiti rupa na. Dito'y kabsat nga kasla naliday, tilangan ni tatang. Mabalin niya naliday gaputa may sa kaditi anak na wenno anak na nga nagtaod ken ko ana ket nakalipat. Mabalin niya naliday gaputa kasangwanan digiti maudi nga aldaw na ket di ka man pulos nagsarita. Masideg ti inak, Manong Robert. Nagturong iti ayan di dua kandila iti sakaanan ni tatang. Sinukatan na digito'y gaputa dandanidan marunot. Ti amok idi no aguni kanyak. Ngem saan? Kalpasan niya na sinjan na digiti dua nga nabaro a kandela. Ti manawin deto'y. Jakon na siputan no sa dinno ti nagturungan na nga paset ti balay. Idinto nga ti kabsat ko nga ni Abner katadday ti ruar nga makisarsarita kadagiti tao nga imay. Dagiti tao nga day ti uneg ti balay. No sa dinno nga nakapansayag ti amak. Dagiti matada kas nasid si direndak. Apay nga itakalaeng. Apay nga itatanatayin ti amam ti kaadam. Apay nga idi si bibiyag kitawan ka. Sa dinno ti ayan mo. Apay nga di mo impayan ida iti tulong. Nasaya at ti panagyan mo no panagbiag mo. Dinto isuda. Na ilumlum day ti rigat. Agbibinulig da nga talo. Para iti panakaisakad ti biag. Sikakit adda ka nga nanamay ti pimalasyo abalay. Kas na digiti balikas nga kayat da nga ipaawat kanyak, Manong Robert. Aging nga jakon makaibtori ti sidir digiti mangkitkita kanyak. Rimwarak pagayam ko ket diniretsok tinagluga na ka tricycle. Pinagandar kun detoy ket inturong ko iti adayo iti pagtengan mi. Ngem bayat ti panangiturong ko iti nasao nga motor. Nagarubos dagiti luwak, Manong Robert.
Papa Felino tinapasamak kinitatang. Dito'y nga tinawagan na kabsat ket mapangko kano alaen ti kantidad nga ipawit na. Tapno ited ko kas abuloy iti pimusay akasinsin na. Kunana pa'y kanyak nga siyak kano mismo ti mangyawat. Ken saan nga ni Mama Adela. Dito'y kabsat nga adda ti nabukil nga saludsod iti panunot ko. Ape nga saan nga ni Mama Adela. Ape nga siyak ti pagsungadan nita ti kwarta nga ipaay ni Papa Felino. Nupay kasta sa anak kon nga nagsaludsod. Nagturungak nga rod iti naibaga nga pangalaak iti kantidad, Manong Robert. Anyan nga ragsak ko gaputa 50,000 a pisos. Pawit ni Papa Felino nga para iti amak a pimusay. Makatulong lakit ti kadananang kini Abner detoy. Ken maipaayan ti nasayat basita pa nakaidulin ti bangkay ni tatang. Agdiretso ako ni ti balay ket ited ko dahito ya kantidad. Makadano nagkabsat, nagdiretso agiti ayan ni Nanang. Nanang, umay ko ipandet yung pawit ni Papa Felino. Nangitid ti 50,000 pesos nga ramatin nyo kano para iti pan nakaidulin ti bangkay ni Tatang. Kinita nak ti inak nga mawantisim nga wabuses manipod iti ngiwat na. Agingga nga ti kinaulimek ket binurak na. Abner, umay ka man anak ko. Balikas na. Imasidig ni Abner ket ditoy, nga nagbalikas manin ti inak. Ada itinted ti kasinsin ti amam, nga ni Felino, nga da iti balas yu taaw, nga 50,000 a pisos. Igem ni Amor kinumay na ipan. Minatmatan nak ni Abner, natadem manin digiti balikas na, Manong Robert. Ti kantidad kitagapoy ti kabagyan ti amak. Ti kabagyan ti amak nga nangipaayking ka tinasaya tagasat. Saan nga gapukin ka? Malaksit no ibilang mo nga dito kit bayad mo. Edi panangaladakin ka. Bayad mo nga inalada ka, manipod ka datatang kininanan. Ketita, ti bayad mo. Edi panangalaking ka ni Uncle Felino. Ket may paay ti pimusay nga mata. Ngem saan na makaumanay deto itap na subadan na ti kinadakes mo. Ti panang talikod mo iti mismo nga nagtaudam. Tinaukurapay nga kamaan nga naggapuam. Amot iti kantidad. Yawat mo kanyak. Yawat mo kanyak ket usaren mi amin detoy para iti pan nakaidulin ti bangkay ti amak. Nagsangsangit ni Nanang iti Dede Agundaway, Manong Robert. Wen kabsat, inararakop na tilungon, tipimusay nga amak. Maibuyugak nga badadda nga agarit iti konsensyak ti panang sidir kanyak uno pan nakasidir ti bagik, iti dakes nga naaramidak. Ti panang talikod ko iti kaamaan nga naggapwak. Gapo nga rod iti pan nakaibuyog ko iti indayon ni kinaragsak, gapo iti nabak na nga kaamaan nga nakaisagpawak. Manong Robert kasladyak mapakawan ni diti bagik. Namin na nga dimawat ak iti pamakawan ken ni Abner. Ninanang ko, ken uray ti bangkay ti amak. Ngemawan tinanggig ko asungbat, kang runaan na iti pimusayen nga nagtaudak. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungen. Ken no kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nadanon ti panakaidulin ti bangkay ni Tatang Manong Robert. Medyo nagarbo nga panakaidulin ko na gaputa, nailugan iti karwahe ti lungon. Sinaruno ti musiko wenno banda, nga kaskadaw yan tayo nga Ilocano. Edibiyang ti panakaitabon wenno panakaitulod ti bangkay, nagtultuloy nga kaslasaan na kakaming ti pamilya. Ti inak, ken ti kabsat ko nga ni Abner, tinagkibin nga si Murot iti bangkay ni Tatang. Idinto nga daak iti liklikudan da. Sa andak man laeng nga kayat nga makilinyawin no makiabay kadakwada. Tanugan datek ti umabay bayat ti panagna idi maitabon ti amak. Aday wanda. Kang runan ni di kasingin ko nga ni Abner. Dito'y nga nakaawa takmanong nga saan da nga kayat nga mayabayak kadakwada. Ket dita nga nagpalpalikudak latan. Adda siguro di kiti maasikan niya nga kung kuna pasensya am lataidan. Saan ka nga aramid ti maikaniwas? Gaputa. Nasa graduan dito yung aldaw. Aldaw nga pan nakaidulin ti bangkay. Tinadungong amayo. Pamagbagada kanya. Banag nga naawatak met Manong Robert. Nupay agburburek idin ti darak. Ngemadda ka di karbingak nga mang sidir. When numang kontra kadakwada, kitamok asi babasulak. Idi malpas ti misa, manong ko adad nga nariknak ni Saem. Idi ta nagtakder ti kabsat ko kininanang iti abay ti lungon, bayat ti panakaisagot digiti sabsabo. Napanakmet gaputa kinid daw digiti tattao nga mapanak makiabay. Ngem talaga nga adayo ti inak ken ti kabsat ko kanya. Adda pay digiti umay nga sa andak nga alaman wenno handa nga idanon ti panagipagriknada kanya ket labsandak. Dituyen nga adadda nga nasidir ti bagik wenno sinidir ko ti bagik Manong Robert. No kumata saan ko nga naaramid tinang talikod kadakwada. May saak ko maita kariri pagtamdan ken pangidadunan diri pa nakipagladingit. Nupay kasta intured ko amin digitoy, nga rupay pakaibilanga kunti kaslamay sa abasura, itibiyang ti inak ken ti kabsat ko.
santo Manong Robert, dandanidan irikep tilungon, nalpasen ti pan nakaluwalo ket maipayen, wenno maipanen iti, panungpalan ti bangkay ti amak. Nagsangsangit ni nanang, bayat nga at atipaen ti kabsat ko. Saan ka uning agladladingit ket no? Adadakis nga mapasamak ken ka nanang. Balikas ti kabsat ko. Immasidegak niyam kinitanak ni Abner. Ada ka di kayat mong ibiling ken ni tatang. Wenno, ibagam ka di manin ken kuana nga. Kabain mo nga makita digiti tao. Wenno kabain mo nga makita wenno maamuan digiti tao nga isu ti pudno nga amam. Balikas na no pay sa anunay nga napigsa. Ngem madlaw digiti tao nga sidsidirin nak ni Abner. Idi pa nang tawag ko iti bangkay ti amak. Kabsat ko adadda nga nasidir ti konsyensya. Nagdumugak ket pimanawa. Makaammo kayon no mapakawandak wenno saan. Umunaken kan Diyos ko nga dawata kiti pamakawan. Sapay ko mata maawat dakto pailae. Gapoy ti nagkaado nga pasakit nga naawat ko iti daydi agundaway apan nakaitabon ni tatang. Nagawid ak Manong Robert. When nagawid ak iti pagteengan nya pakinanaidan mi ken ni Mama Adela. Dito'y nga awan ti tao gaputa, awan manen ni Mama Adela. Agmay may saak. Dito'y nga imbubus ko ti sangit ken panagluak. Gapoy iti pan nakasidir ti konsyensya ken ti pan nakabigbig ko iti dakes nga naaramidak iti pamilya. Wen mano, nagsangsangit ak. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Nagbalin nga naliday ti biyag ko, Manong Robert. When dituyen nga mautob ko, di kiti nagbalin. Nga saan nga umiso nga aramid ko kang runaan na itibiyang ti pamilya. Iri may isang arabi kabsat na angay manen ti panagtitipon da Mama Adela ken dagiti papagayam na. Pakairamanan ti
Maysa ka diti lalaki nga espesyal unay ken ni Mama Adela. Tatay kunakon masansan ti panag-holding hands ken panagin-in na rakop da. Manarimaan ti inom pasado alas 8 nga tantirabi. Ida agsardeng ti tallo nangingina ti klase nga lugan iti mismo nga paraangan ti banay. Nawaya nga nakastrek digito nga lugan manong Robert gaputa nakalukat ti gate. Gapu di kaado digiti tao. Ididumsag ti maysa kadagiti naglugan iti muna alugan nga simungad. Malasin ko. Sa anak lakit di agkamali gaputa iti retrato. Makitkitak digiti retrato nga deti uneg ti balay. Ti Doktor akabsat ni Papa Felino. Diniretso ti ayan ni Mama Adela manong Robert nga kaabay na idi ti lalaki. Ti madakdakamat nga lalaki a karelasyon ni Mama Adela. Bastos ka nga babae. Balikas na. Pinagbalin mo ket din nga paggiinuman ti pagtengan me. Daytoy nga pagteengan ket binukel, pinatakder digiti naganak kada kami. Nga ni uray maysa kada kami nga kakabsa. Ket saan mi nga naitured nga pinagbalin na kastoy, tinasaw nga pagteengan. Saan ka nga may kanatad when may kariti daytoy nga pagteengan na dela? Pumanaw ka. Pumanaw ka! Nabuak digiti tattao sa gaysada nga pimanaw, manong Robert. Uray ti lalaki nga may tudtudo nga karelasyon ni Mama Adela. Inot nga pimanaw detoy. Ti amok idi no tungpaen ti kabsat ni Papa Felino. Nga mintuloy na tinagbalikas. Manipo din tunubigat. Awan ka ni ti detoy a pagtengan. Ikan ka ti uras nga mangala ka diti so amin nga alikamen mo. Keti panaw mo ida, iti detoy mitlay nga oras. Ngamin di kiti tattao kadwak ket bantayan da manipo dita, ti balay me. Saan nyo ako kwa detoy ken ni Felino? Kinadabilin ni Felino, nga uray si kakit pumanawen. Nga uray isuna ket desididon nga mang papanaw ken ka. Amunan ti panagay ayam mo iti apoy, Adela. Ngem saan ka nga madanagan? Alisto nga makasapol ni Felino, iti kasukat mo. No di pa'y ket addan, kasukat mo ken kuana. Saan nga makatimek when makasungbat ni Mama Adela? Agingga nga nagsanek ti panagkita, ti kabsat ni Papa Felino kanya. Inasit ganak mano, nagsidukera. Sikati, agnagan amor at araken da Felino, ken deta babae. Saludsud na kanya. Uwen sir, siyak nga at peso. Uray sika. Saan ka nga mailaksid nga pumanaw? Agpanaw ka metten. No anya tinaituding nga oras para kini Adela tapno balkutin na diti sa ni kwa wenno kukwa na iti uneg ti balay. Rugyam metten ti agbalkot amor. Ngamin, may saka ka diti dinisisyonan ni Felino ang mapagtalaw iti daytoy abalay. Awan tinaramidan ni Mama Adela no di tinangala amin ka diti arwaten na. Ket inwar na iti balay. Nabantayan detoy babaen kariti. Kakadwa ti kabsat ni Papa Felino. Uray no nagpakaasi akmanong saan na adimingin. Iso nga uray siya pimanawa. Awan ti ammo kidi apapanan gaputan no agawi dagiti balay me. Sigurado lakit di nga pammasakit manen ken pannakaumsi. Ti baliksen dananang ken ti kabsat ko wenno kasingin ko nga ni Abner. Napanak nagpakaasi no pay adalemen ti rabi ti maysa kadagiti gayem ko. Gayem ko nga anak ti maysa anabak na nga negosyante. Pagpian naman nung pinastrekdak digiti gwardya ket sinangunak ti pagayam ko. Gayem, pangasin. Paturugin na ko dito'y balayo. Pinagpalaw da kaming ni Mama Adela iti pagtengan na pag-iyanan mi. Kinitanak ti gayem ko. Masyan siguro kanyak, Manong Robert. O sige, mapangga makiturog iti ayan digiti drivers.
Sadyay ka nga mapan, kaputa. Saan ko nga na ipakada ka dadadi kin ni mami nga, sumrek kay ti balay. Sadyay ka lang nga na maturog. Total, adamit ti katring nga bakante sadyay. Napanak nga rod nakiturog iti ayan, dagiti driver, babaen, iti panangipakada kanyak. Ti pagayam ko, Manong Robert. Kabigatan na kabsat agur urayak no mayabana kamangan wenno saan. Ngemi di mangan dagiti drivers ti pamilyada. May tigayem ko. Makisangor ka na mangan kanakwada amor. Sana mabali no may kamakisangor ka na kami mangan tagungit ni daddy wenno ni mami. Ay, agyamanak gayem. Kinunak. Naglalanglangan miti na prito at tinapa. Kinirugay na po'y sagdudua pandesal, kastamit din pagayam ko iti kape. Kasla, agsal sa ludsud ti panangkita di iti driver kanya, no siya sinuam. Ken no apay nga kasta ti trato, ti gayem ko kanya. Tanupudno ko mga gayem nga ka-level da kiti biyag. Insangod ak kuma, iti pamilya, tibak na nga pagayam ko, saan ka di kapsa. Dito'y nga dadda na amiris ko nga nupay nakalupkupan na kiniti palitok. No ikatem tinikalupkup kanya kabalitok. Tipay laing kudil ko nga nagtaod, iti nababa kaamaan, ti makitang pagayam ko. Pagbian naman ng Robert, iti kadda kiti pagtengan, tibak na nga gayim ko. Inakupardak kas hardinero. Ngamin ket saan ko nga maitured ti agawi di ti balay mi. Babaen ti adu apan ni dir ni Abner ken ti inak. Nagserbi ak nga ro da hardinero. Ditoy nga naalus usak iti nangato a nagtugawak. Tangamin no aggiinom ti gayem no grupo ti gayem ko. Siya kun ti paraiwa iti pulutan. Para lukat iti serbyesa. Para gatang iti mainom. Agluto ka iti mabalin na mapagsasangwan. Manong Robert. Dahito iti adal kanyak nga ma. Agan annenig iti panunot ko karigi agundaway. Katay kunada, kalupkupan da kaman iti balitok. Agtalineed tulat ta nga taod ka iti nababa. Agtalineed tulat ta tila nga ken kudil mo nga nainaw manipod iti nababa akamaan. Pagayam ko nga rikpak ti surat ko. Ti pinutar ko asurat wenno panangisurat ko iti napalabas iti biyag ko. Nga nangasot wenno na magarubos kada iti luwa. Agyaman na kiti ayat mo nga nangibasa iti dito nga programam ket ti pagayam mo amor. Pagayam ko amor, Diyos dagina iti panangitalik mo nga may patangatang iti programa tayo, ti pakasaritaan, no ti pakasaritaan ti napalabas iti biyag mo. Kasta nga talaga ti biyag. Kas kunam, naindayon ka kininamay, nailibay ka ket nalipatang ti usto ang nagtaudam. Kaarig mo tinaturog iti maysa nga indayon, ket iti pan nakapugsak ti tali, nga nang punggos iti ules, nga nang tapaya ken ka, na nabtuog ket nabitug ka. Nga ditan nga nariing ka, ket nakitam, ti husto apasamak, iti biyag mo. Damnamay kabsat, nga bayat ti panagkarkararag mo, mapakawan da kanto, ken maawat da kanto mitlaeng, di nagbasulam ang kapamilya. Ulitek ti agyaman, iti panagipatulod mo, iti dito surat mo, iti programa tayo, tinapalabas. Dito yan papagayam nga pumakada kami, dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Miyerkules papagayam, agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek.
ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.